Madzulo abwino ndipo ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane muli ndine Wonder msisi koma poyamba nayi mitu yake. Pali nkhawa yoti matenda a kolera amene ayambanso kuchitipa atha kusokoneza kalembera wa voti wongoyesera mbomalo. Ana atatu apezeka ndi nthenda ya chikuku mboma la Mangochi. Mu nkhani zina, mtsogoleri wa dziko lino Achakwera walandira treni ya mafuta kumsanje patatha zaka 41 chibwerereni ina. Tili ndizi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Yatuyamba, pali nkhawa yoti matenda a kolera amene ayambanso mboma la Chitipa atha kusokoneza kalembera wa voti wongoyeserera. Chitipa ndi limodzi mwa maboma asanu ndi atatu amene kuchitike kalemberayo, yemwe cholinga chake ndi kuyesa makina atsopano a bungwe la MEC. Kalemberayo akuyembekezeka kuyamba lachisanu mbomali. Koma ndi mmene akufotokozera Sam Kalimira, akuluakulu a bungwe la MEC ati ali mchikhulupiriro kuti ntchitoyi sisokonekera amba kolera. Poyankhula pa mkumano umene bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la MEC linali nawo ndi atsogoleri a zipani ku Nzozo, komishonala wa MEC a Francis Kasaira anati matenda a kolera omwe abuka kuchitipa athandiza bungweli kwene kuti lidziwe mmene lidzachitire kaundula wa voti makamaka kumadera kumene kwagwa nthenda. Akasaira anena kuti bungwe la MEC lakonzeka kuchititsa kaundula wa mavoti woyeserera mboma la Chitipa, ndipo anena kuti akayika zonse zofunikira kumalo olembetsera. Kagwira ntchito ndi atsogoleri athu ochoka ku ofisi ya DHO kuti atithandizire kuti kolera ameneyi tithe kumpanga manage, tisakhale malo opangira spread kolera, koma tithe kupanga manage komanso tikonzekera bwino kuti ndi zitizo mmene tena kugula panopa zokhuzana ndi nkhani ngati ya kolera, kuti tisunge kulikonse mmene tikapite kumva kuti kuli muna outbreak kapena kuchitika outbreak, zida zathu zotitetezera zikhala zili pafupi. Iwo kanakana pempha atsogoleri a zipani kuna kuti auze owatsatira kuti akalembetse kaundula woyesererayo ndi cholinga kuti bungwe la MEC lione mmene makinawa angagwirire ntchito zake. Gavanala wa chipani cha People's Development Amawareke Jere anayamika bungwe la MEC kamba ka ganizo loyesa makinawa, zomwe anena kuti zithandiza kuti azipani akhale ndi chikhulupiriro mu makinawa komanso ndondomeko yonse ya chisankho. Ife udindo wathu ndiona kuti taziwise athu ale athu amene amatsatira ku chipani kuti tonse titenge mbali, chonde tithamangire tione kuti udindo wa nzika aliyese kuti zitenga gawo malinga ndi constitution ya Malawi. Pakadali pano, mkulu wa polisi ku Nzuzu Adoni Chionda auza atsogoleri a zipani kuna kuti apolisi adzakhwimitsa chitetezo pa masiku a kaundulawu ndi cholinga choti zonse zidzayende bwino. Tachilandira kwambiri kuti chitipase mwayi oti ife tipite patsogolo ndi kagwiritsidwe ntchito ka apolisi okaperekera kachitetezo pa chisankho chomwe chibwera mchaka cha mawachi. Maboma ena omwe achitiso kaundula wa mavoti ongoyeserera ndi Aneno, Balaka, Dedza, Blantyre komanso Lilongwe. Malingana ndi bungwe la MEC, munthu yemwe akamulembe mkaundula wa mavoti akakhala yemwe ali ndi chiphaso cha unzika. Padakali pano bungwe la MEC lati lagula makina ochitira kalembera wa voti okwana 6,500. Bungweli lati lachita izi pofuna kuonetsetsa kuti kalemberayo komanso chisankho cha chaka chamawa chiyende bwino. Mmodzi mwa makomishona a bungweli a Caroline Mfune auza msonkhano okambirana za chisankho mu mzinda wa Blantyre kuti MEC yakonzeka kuyendetsa bwino chisankhochi. Tikadali pa nkhani yokhuza chisankho, IPI yalimbikitsa mabungwe kuti achilimike pophunzitsa anthu zakusintha kwa ena mwa malamulo oyendetsera zisankho. Mkulu wa bungwe la Institute for Policy Interaction Nandin Patel wanena izi pa maphunziro apadera aza malamulo mu mzinda wa Blantyre. Apatelo ati kuphunzitsa anthu zakusinthako kungawalimbikitse kuti atenge nawo mbali pa chisankhochi. Lowereni Mpasa walimba ripoti imene wawerenga ndi Thomas Kachere. Apatelo anatsindika zakufunika kudziwitsa anthu za ndondomeko za chisankho pofuna kuonetsetsa kuti nzika zikudziwitsidwa bwino za ufulu wawo wachibadwire kuti athe kutenga gawo posankha atsogoleri akumtima kwawo. What we want to achieve first of all is full participation. Iwo anati mwambowu omwe ndi mbali imodzi ya ndondomeko ya pansi pa Malawi Election Support ilimbikitsa nzika
kudziwa za ufulu ndi udindo wawo. All political parties and information from the Electoral Commission on the processes. Kansala wa ward ya Namalimwe Gertrude Chirambo ati ntchito yokonzekera zisankho ndiyofunika kwambiri pokonzekeresa anthu kuti atenge gawo. Kulimbikitsa mabungwe osiyanasiyana komanso zipani kuti ayike mwachinyamata alole anthu amene ali ndi ulumali komanso apereke mpata kwa atsikana kapena azimayi kuti atengepo gawo pa masankho amene wawa. Tisamusiye wina aliyense malinga anthu ali ndi kuthekera tiye tiwatenge, tisawasale chifukwa choti uyu ndi wachichepere wachinyamata. Achinyamata ena ali ndi wisdom komanso ali ndi kuthekera komanso ali ndi chidwi kuti akhoza kutani kuchita nawo participate. Mmodzi mwa otenga gawo Asabuni Phiri anati ndikofunika kulimbikitsa achinyamata kutenga gawo pa chisankho. Achinyamata ambiri chaka chinocho kapena kuti chaka chamawa akhala kuti akuvota koyamba, ndiye ndizofunikira kwambiri makamaka kunena kuti atenge nawo gawo mu mikumano ngati imeneyi imene akuphunzitsidwa nkuziwitsidwa bwino okatenga nawo chigawo pa nkhani ya mavoti. Komanso monga mukudziwa kuti pano pali malamulo amene akunena kuti munthu amene akuyenera kapanga register akuyenera kuti akhale ndi ID, ndiye ndizofunikiranso kuwadziwitsa achinyamata kuti sangakatenge nawo gawo kuvota ngati sangakhale ndi ID. Mwambo walandira ndalama kuchokera ku bungwe la United Nations Development Program UNDP. Ana atatu apezeka ndi nthenda ya chikuku m'boma la Mangochi. Mlembi mu unduna wa zaumoyo Samson Mndolo watsimikiza zakufala kwa matendawa mu kalata imene taona. Mmodzi mwa anawa ndi wa miyezi 5, wina ndi wa zaka 7 ndipo wina ndi wa zaka 5. Andolo ati odwalawa apezeka pa chipatala cha Mkuchinga Jwambone mdera la mfumu yayikulu Chowe. Padakali pano undunawo walimbikitsa anthu makamaka ana komanso amayi oyembekezera kuti akabayitse katemera wa nthendayi. Kuchokera mchaka cha 2009 mdziko muno mwakhala mukupezeka anthu odwala nthendayi, ndipo chaka cha 2010 anthu okwana 77,000 anapezeka ndi nthendayi ndipo ena 197 anamwalira kutsatira nthendayi. Akuluakulu ku Malawi Law Society ati alandira chitsimikizo kuti mabiro atatu amene bungweli limafuna kuti apite ku nyumba ya malamulo tsopano afika ku ofisi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna. Kutsatira izi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungweli Atusume Mwaungulu wati bungweli layimitsa kaye zionetsero zimene limafuna kuchita lachinayi. Bungweli lufuna kuti pakhale kusintha pa malamulo ena oyendetsera chilungamo ku mabwalo a milandu, ndipo izi ndi zina mwa zimene mtsogoleri wa Malawi Law Society Patrick Mpaka anauza tolankhani mu mzinda wa Blantyre. Titaziwisa kuyambira pa 27 August kufika pano pachitika zinthu zingapo zikulu. Wani anatiziwisa kuti iwo amalizano pano azitumiza mabiro amene atumiza ku office ya president and cabinet, imene ndi office iso ina kuti a cabinet azione. A cabinet atilemberaso kuti ifeyo talandiradi mabills iwo, ndipo panopa tikukumana pa 12 September ngati committee imene imaona za malamulo amenewa kuti tipange recommendation kuchani ku cabinet. Ndicho linga chokuti isanatuluke parliament mu pa 20 September pano zikhale kuti izi zizapita ku parliament ikafike ku amati ku first reading. Ndiye panopa timaganiza kuti ife ngati Law Society poti akunena kuti afuna asatire ndondomeko zimenezi tiyime kaye tiyimise zionetsero zathu kuti tidikire kaye. Our next step itengerano kuti chichitike ndi chani masiku 7-8 amene akubwerawa. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera watsindika kufunikira kwa zitukuko zolimba komanso zokhala nthawi yayitali. Achakwera ayankhula izi m'boma la Msanje atalandira sitima ya panjanje imene yanyamula mafuta okwana 1.2 million liters kufika nawo mdziko muno. Isaac Salima anali m'boma la Msanje ndipo walemba ripoti ili. Njanji idawonongeka zaka 41 zapitazo malinga ndi nkhondo imene inkachitika m'dziko la Mozambiki.
kuchokera apa maulendo amanjanji pakati pa maiko a Malawi ndi Mozambique akhala akuvuta. Koma lachitatu idali nkhani yosangalatsa pamene mtsogoleri wa dziko lino adatsogolera anthu kulandira sitima ya panjanji imene idanyamula mafuta okwana 1.2 million liters kuchokera ku Beira kufika ku Maka m'boma la Nsanje. Poyankhula kwa anthu amene adasonkhana pa malowa, Achakwera adati nkofunikira kuti dziko lino lizimanga zitukuko ngati izi zimene zokhazikika komanso zopindulira anthu ambiri. Iwo adati ndokondwa kuti zimene adalonjeza anthu kuti adzabwezeresanso njanja ya sitima akwanirisa. Zomwe ndanena pa 4 September 2020 ndakwaniritsa. Ndabwera kudzachingamira sitima yomwe ndiyoyamba kubweretsa mafuta pa njanja iye muyonapo zomwe sizinachitikepo kuyambira chaka cha 1983. Mafuta amene abwerawa awanyamula kuchoka ku Malaka kupita malo osiyanasiyana kudzera matankala onyamula mafuta, malinga ndi kuti ntchito yokonza njanji kuchokera ku Malaka kupita ku Bangula sidathe. Maiko a Malawi ndi Mozambique adachita mgwirizano okuti aliyense akonze malo ake amene njanji ya sitima idzadusa, mwakuti dziko la Mozambique lidakwanirisa mbali yake, koma yasala Malawi kuti nayonso ikwanise gawo loyamba la ntchito yake lokonza njanji kuchokera ku Malaka kupita ku Bangula m'boma la Nsanje imene ndi ya makilomita okwana 72. Nduna za maulendo komanso ntchito za boma a Jacob Hara anati nkhani ndiyokondweresa, koma kuti ntchito iyi idakapitirira. Ntchito iyi sikuti inali ntchito yophweka, chomwe maboma ena amayithawira sinali ntchito yophweka iyayi. Ndikupatsani chitsanzo kuti kuchokera pano kukafika pa Bangula pali ma bridge 50, ma box covers 102 oti amangidwe. Si zinthu zamasewera, ndi zinthu zofuna ndalama zambiri kwambiri. Zoonadi mtengo wa sintha chifukwa cha china chilichonse cha sintha chifukwa cha momwe kwacha inachitira pakatipa. Mkulu wa kampani imene imayitanisa mafuta galimoto ochokera kunja kwa dziko lino ya National Oil Company Clement Kanyama adati iyi ni nkhani yabwino malinga ndi kuti ichepese ndalama zimene dziko lino limaononga likamayitanisa mafuta. Nganene kuti container imodzi imene yabwera ikunyamula mafuta okwanira 50,000 liters. Makontena awiri akunyamula 100,000 liters. Pamene matraga amene amayenda misewu mwathumu imodzi imanyamula 38. Kusonyeza kuti pafupifupi matraki atatu akulowa mawagona awiri. Atachoka pa mtsogoleri wa dziko linoyo adachitanso ntchito zina monga kukayendera chipatala chachikulu cha Nsanje, msika wa Sopano wa Tengani, komanso ntchito yomanga sukulu ya primary ya Mpasa imene idawonongedwa malinga ndi namwando wa Frede amene adakhudza dziko lino. Mukuonera nkhani mwatsatanitsatani madzulo kuchokera ku Kanema number 1 dziko uno ya Times Television TTV. Tibwera ndi Zambiri zikathaisi. Yes, Lowani. Ziko mota kulandirani. Sorry, Panita. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tuma office muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha bundle. Zolembera za bundle zakhazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano tikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za bundle zimabwera m'mitundu inayi, black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za bundle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888-107-261, Lilongwe 0886-074-737. Bundle, buy original, avoid counterfeit. Bundle, write miles with a smile. Of course, Blue Band is amazing on toast. Duh. But did you know there's more? Blue Band can do your topping and your frying and stir frying and mixing. Blue Band for stewing, baking sauces, also grilling and toasting. Nice in matoke and ugali and tilapia. That's right. For breakfast, lunch, dinner, snacks. Tasty, crispy. Want a bite? Mmm. So yummy every time with omega-3 and omega-6 vitamins all for free. We use it anytime with healthy. I'll be cooking up a song for my family.
When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not as sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Landirani pamene tikupitirira ndi nkhani zathu mwatsatanetsatane madzulo ano kuchokera kuno ku Times Television TTV. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi wauza ena mwa ogwira ntchito ku ofesi kwawo ku nthambi ya reforms kuti mawa asapite ntchito. Ausi anena izi atapeza anthuwa atangokhala pamene anayendera ofesizi mwadzidzidzi. Iwo anati ndi zomvetsa chisoni kuti anthuwa amangocheza nthawi ya ntchito. Koma ndikufuna kuti ntchito yanu ikhale kuthandiza dziko lanu. Ndabwera kuno ndapeza kuti kuli anthu ambiri zimene akuchita sakuziziwa, angokhalakhala amalandira masalale, koma anthuwo nawonso avomezana nane kuti ndizoona sitikugwira ntchito, timangokhala. Kupeza kuti okolopa alipo ambiri, maofesi okolopedwa ochepa, operekera zakudya alipo ambiri, maofesi aziwo ochepa. Munabwera bwanji muyo? Olonga munabwera bwanji, maybe that shouldn't be the main question, koma are you relevant? Ngati kofunika kuti musitidwe kuti atamangise ntchito, koma kuti apange ntchito zimene zizithandiza. Chifukwa ndioneka anthu ophunzira, athanzi, amene chongofunika ndikuwapasa ntchito zimene iwowo angathandize kukweza dziko lino. Nyumba ya Malamulo yavomereza bilu ya ulimi wa mthirira ya chaka cha 2024. Nduna ya zamalimidwe Sam Kawale yati biluyi ipititsa patsogolo ulimiwu mdziko muno. Akawale ayankhula ndi mtolankhani wathu Taunga Sabola. Masana ano tadutsitsa lamulo limene likuthandiza kuti m'Malawi muno nkhani ya ulimi othirira uziyenda bwino. Tinali ndi lamulo limene simagwira ntchito bwinobwino chifukwa teknoloji ya masiku amene onso sinali yolongosoka, koma panopa tsopano zinthu zamba kusintha, tili ndi sola, tili ndi njira zina zopangira ulimi othirira, komanso anthu private sector ikupitanso kwambiri ku ulimi othirira. Ndiye malamulo amene tinali nawo samathandiza kuwaunikira kuti azipanga chani asamapange chani. Ndiye lamulo limene ladutsali likuthandiza kuti kapena lithandiza kuti aliyense amene akupanga ulimi othirira akhale othandizika, osadakhale pa chipsinjo koma azithandizika moyenera. Kupatula pamenepo malamulo amene waso tikuwunikiranso makamaka amene ayambe ulimi othirira kuti asamaononge madzi, kuti azikhala chipsinjonso kwa anthu ena. Mwachitsanzo amene akupanga ulimi kugwiritsa ntchito mitsinje asamapange madzi ambiri kapena asamatenge madzi ambiri pamene anthu ena kumusiku madzi akuwaperewera. Chipani cha National Development chomwe mtsogoleri wake ndi ya Frank Mwinfumbo chati chidzatenga nawo gawo pa chisankho cha chaka chamawa. Mlembi wamkulu wa chipanichi Gerald Chilongo ndiye wanena izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Poyankhulapo wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi Awakuda Kamanga anati chipanichi chilibe maganizo olowa mu mgwirizano uliwonse. Iwo afotokoza zambiri kwa Messi Matonga. 50+1 nkanyama kamene kafuna kuti sokonezaso pakachitidwe kandale mdzikomo. Chifukwa zikuoneka ngati kuti chipani singakhale pachokha ndikumenya ntchito ndikupereka fundo zomveka bwino ku dziko, anthu nkunena kuti angakhale popanda 50+1 awati bawinitsa. Ifeyo ngati NDP tikukhulupirira kuti amalawi asachite mantha chifukwa cha 50+1, koma amalawi achite mantha kunena kuti kodi ndi umphawiwu tikhoza kupita patsogolo. Kodi amene akulankhula zomveka zogwira mtima ndani pa zipani zimenezi afike pokhazikika kuti angakhala atapandophatikizana ndiye na NDP, koma alankhula zomveka akonzekera bwino kuti dziko lino akhoza kulichotsa
mumphawi agwire chimenecho amalayo. So pakati pano ifeyo ndifokonzekeratu kupita ku convention, kupita ku masankho ngati gulu limene lakonzeka kuti likhoza kuyendetsa dziko palokha. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayi nzomero yake. Pali nkhawa yoti matenda a kolera amene ayambanso kuchitipa atha kusokoneza kalembera wa voti ongoyeserera m'bomalo. Ana atatu apezeka ndi nthenda ya chikuku m'boma la Mangochi. Mu nkhani zina, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera walandira treni ya mafuta ku Msanje patatha zaka 41 chibwerere ni ina. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet kudzera pa www.times.mw, pa Facebook tsamba la Times 360 Malawi, X at Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poyimba star 1895 hash. Munali ndine Wonder Msisia. Nditu program yathu yotsatira ndi zanyengo ndi Sambanda Junior. Pa 7:30 pabwera program yochokera ku BBC ya Focus on Africa. Ndibweranso pa 8 o'clock ndi nkhani mwatsatane-tsatane mchingerezi. Mwakoma nonse.